Ginay bird ya. Good morning. Sige. Ha? Gutom ka? Gutom na yata to ah. Gutom ka? Ha? May bisita na naman. Sorry. Mag-out na ako. Itong pusa guys na kinagat niya po guys. Saan ka? Ha? Ayaw kitang hawakan. Kinagat mo ako eh. Gutom ka? Gutom yata to. Bye bye. Bye bye.